Ирон театры артисттӕ дӕр абон ӕрымысыдысты мадӕлон ӕвзаджы Мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ стыр бавӕрӕн чи бахаста, уыдоны дидинджытимӕ бабӕрӕг кодтой Намысы аллея ӕмӕ Ирон аргъуаны кӕрт. Ам ссардтой зындгонд поэтты, йӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ йӕ срӕсугъд кӕнынӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Куыд загътам, афтӕмӕй номарӕн акци баст уыд мадӕлон ӕвзаджы бонимӕ. Алкӕмӕн дӕр йе взаг у адджын ӕмӕ зынаргъ. Цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй йыл алчидӕр хъуамӕ архайа дзурыныл. Раст мӕнӕ ирон театры актерты хуызӕн. Акцийы рӕстӕг зӕрдӕбынӕй бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Кадджын мадзалмӕ баст ӕрцыд Беккуызарты Уарзетӕй гуырӕнбонимӕ. Хъарм ныхӕстӕ йӕ мысыдысты йе мкусджытӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Зӕгъынц сӕ Хуссар, Цӕгат ирӕттӕ, ныхгӕдтой фӕндаг хъӕдӕмбӕрзт рӕгътӕ, фӕлӕ сын дзурынц чырсбазырдӕттӕ сӕ иу фыдӕлты нӕртон таурӕгътӕ. Бирӕ ӕвзӕгтӕ ис, бирӕ адӕмыхӕттытӕ ис нӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи мадӕлон ӕвзаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у, ӕппӕтӕй адджындӕр у, ӕппӕтӕй кадджындӕр у. Мах тынг сӕрыстыр стӕм нӕ фыдӕлтӕй, ӕмӕ нын уый баззадис ацы ӕвзаг ӕмӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм.